那天个是安达尼那天 hini kakaspengan. Kita di mak dayalan iku saan kita dairang kumita na tia hita inaskan kakahoy hini mak rameng kusa hita dai asang hita ma iyah masaila. Ita hini kahoy hini kusa inaskan hini kusa an andral hini kusa lati andi mak kumolol ka usaan karaan. Ita hini pida hahila lati arai asang ma hing ha kusa ukai pak kakak sia ma ukai ya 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 lati anak ka anta ulo hing ha ki hidai mata ulo tauan kahin azam talata kita. Kararan haida kumita rairan. Pinaskaida inaskan ka radumah ki kahoy. Idi kusa hida kahoy nasia binulo. So kumita ka kahoy nuka sailan i kaspengan. Kumusa kinaasangan haida ka maiyah masai. Lasia manabi kak haidaan kaspengan. Sumaskan ka kahoy ki radumah. Hida mina nuka imata ulo ka paididaan. 不要逐渐，如果他会指引到一个公共用路的地方。아무래도 또 바페라라고 방문하는 거. 야간 민शन ka kwara. Tani kaspengan na iya sumasaila ma maksa kululon. Kumulol anu hilaan nanaw. Suukay duhapel ma ulon nahan ahahawan. Mayna tabindirim anan isa sibulo ila. Nakhini pidahahila ray kinaasangan ma anhihimian ukay pakak siya. Kayda ukay aibol ka imata ulo. O makanyo ta panadnaden sila o malat so varayang. No namoro je ye panadnaden sila kaje o ipiwalam no. Lasia manabisa haida ka imata ulo ray asang ma idiyayaya ki makaksiya pakhingha ka hinaaden. Lasia manabi mita hini kaspengan ma pakai siaila nanau haisani ka kin iya sinarak alikahila rumpaila ka sai kabinuasal ka kaspengan hini huwa ma waswasa kenila dasia hina azem ma hingha sa amtanu kaspengan paskaida ka hini huwa ni huwa nakale pinaturotor.